Once again. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanmar há Rohingya muzriya cúrar murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora báiyain beggún gom tom asó buli acá gorómor. Aijja 10 tarík, 6 mac, 2020. Ekkán mocuwara dibolla mone hoór mor báiyain. 2012 lóti aijja foijjonto añára social mediar báiyain ókkole beca beci abas ókkol diyó, raite ate dine hókore sabit goríbolla. Alhamdulillah, hók diyan sabit ói giyói. ARSA hoóde íba duniyar mazé declare ói giyói. ARSA hoóde íba Arkanor mazé asé diyan duniyar mazé declare ói giyói. ARSA mazé ham goródde báiyain, ARSA mazé membar boinné de báiyain, ARSA supporter báiyain, ekkán mocuwara dibolla mone hoódde honnán hoilé, diyan hoóde íba lari no faribá. Bout zagattú bout dóilla mamela ókkol aibó. Diyan tutule no laribá. Mesal diya hoitó sailé, uggúa bái beca beci speed loiyóre duñri zar. Duñri zadde zagar mazé zodi bái íbare zodi dak mare de óile hone kiyó, ar bái íbare zodi telifón gore de óile hone kiyó, bái íbar nam loiyóre ki nam buli hoó, abas aiccé de endilla óile, duñri zadde speed íba ki ói zaibói goi? Homi zaibói goi. Zere 1 gónta mazé foóñsa foré, zaga yíanot foóñsi no faribó. E mesallan dibolla mone hoór mor báiyain. Añáráre ehón diyan laribolla buli ARSAr báiyain ókkolore beca beci doilla bodoilla social media, Facebook, YouTube or mazé mamela ókkol uçí aiyér. Allar waste onorá diyanore no laribá. Ar onorá speed zibá asé duñrar, híbar mazé onorá añáráre dak marer, dak maille mottón añárar speed komi zaibói goi. Híyanottú basi tákiba. Añára onorá ekkán hamor uore minnot gorídde. Ham yíanoré de asé, onorá añára biccác goríyoré, aijja añárar Amir sáb Abu Ammar Jununi Háfez Ataullah sábe duniyar miyontú aiyóre Allar loi wada gorí, kosóm háiyoré, hákikot de asé Arkanor uore jihad gorér buli hoi, Arkanor uore Bormá loi mukabela goródde yían duniyar mazé Allar loi wada gorí, duniyar mazé declare gorí féille. Ar zeddúr dawot diya foré, añárar Amir sábe di féille. Onorá báiyain ókkole zeddúr dawot diya foré, zedún buzá foré, hédún buzá féille. Tóile onorá añárar duñraré de speed komai félibolla, diyanoré lari félibolla, itará ziín policy gorér, e policy mazé onorá añára no fori faille beci bála óibo. Toi e mocuwara uán diya giyé báiyain, onorá yó mocuwara yíanoré demakor bútore golaiyóre gom gorí báfi soó. ARSA hoóde íba approve ói giyói, ARSAre Allaye hókum goijjé, Arkanor mazé toiyar ói giyói, Rohingyar army, íbare honokiyó laribar nái. Tóile añára ki nam buli hoó, duñri de eçé honokiyó dak maille añára duñrar speed komi zagói. Ba ende asé añára diyanoré laribólla doilla bodoilla mamela ókkol miyontú aibó, híin loiyóre añára duñrile añárálla luksán óibo. Alla báiyain, ziín beti gelli ARSAr báiyain ókkol asó, onorá yían fúniyoré onorá nizeré nize fásala loi faille bála óibo. Añára social mediar mazé zedún abas diyum, añára hókkor jamatolla abas diyum, zedún mocuwara diyum, hókkor jamatolla mocuwara diyum, ziyán hókkor jamator ham asé, híyanoré añára adai goríyum. Ar baáttu aiyóre bot goríyoré añáráre dak mariyóre añára zibá duñrar speed asé, híba homaitó saádde, héndilla maincór discussion, héndilla maincór hotá, héndilla dolor maincór hotá, iín añára discussion no gorónanor mazé bicí bála óibo. Alla, toi onora báfi sinti saiba diriya.